Siin saab meisterdada üsnagi vahvad juustega munapead, kellele soovikorral võib pärast isegi soenguid teha. Selle meisterdamise jaoks on vaja tühja munakoori, selliseid, millel ots on ainult katki. On vaja mulda ja eelistatavalt veekindlat vildikat. Ja muidugi ka seemneid. Meisterdamine ise on väga lihtne. Kõigepealt võtta munakoored ja tee neile endale meelepärane nägu peale. Siis tuleb munakoortesse panna mulda, suhteliselt täis. Ja mulla peale seemneid. Nüüd tuleb iga päev hoolega neid munapäid kasta. Vaadata, et liiga palju ei kastaks, aga et samas ka muld kuivaks ei jääks. Ja siis tuleb ainult oodata, millal munapeadele hakkavad juuksed kasvama. Vastavalt sellele, mis suguseid seemneid kasutada, võivad munapea juuksed olla vägagi erinevad.